Турабулонга Хигисака Хайра информационной берики Хагасангар Частага Тахартын Курегоч студияга Евгений Тойтана Пюлелибин Магнекл Гастык Сюрин Сонунтан. Екатеринча Хюльбею Сылга Дери Дорубия Харстабулына Алдын Сюйоқ Салатын Сайынырага Сахаэргер Алтангар Миллиард Сонковай Тырылыға. Быйылғы ұстық кәміне ұстар бұд предпринимателерге үйгінен көмің ұғылар бүкіндерге тұстақ министерстве Сюйлбею Смелуэнтан тақса ұлқовай тұрда. Юрбаға түрді сонна онтар әлбәғы ұлым мұтуан ұлға ұлыстағы яқапыт алын тұттардылар. Мүрдегі олынар гимназияларын бәхіс қылағын үйріне әчті Айтал Иванов тұғаттан тақсылыттар бақсаға батарейкалары қомайыр акцияны ағылата. Режиссер Любовь Борисова «Не храните меня без Ивана» кинет Нустаргар федеральный қағынаттан сүйбемі лионе ұлла. Сақахергер дұрубия қарыстабылын алын сүйек салатын сайынырыға дойду бір бұтылыстыва тәйбі алтанар миллиард сұлковайдағы үбі ұйтар болла. Бұтуғынан бүгін Илдарханай Сен Николаев етінерді. Федеральный юбилейный екатеринча Хюльбею Сылга Дери Дорубия Харыстабыла национальный проект Чарчитнян Тырылыға Юнер Сылга Буйып 15 Хюлекке Берсер Акушер Пуннарын 10 амбулаториялары тұтуға ананыға. Усмайыға, Чурапчыға 10 момаға кейін балығалары татты түккөлігер поликлиниканы тұтан сағылықтыра, онтын бүлігі хирургическе саланы сүргіт ехтіра. Офсайынан Сюльбеу Луска балығалары поликлиникалары саңардықтыра. Аспыт сукаға саға хергер 219 кехи коронавирунан ғырыйда бұтуғынан соғыл штаб бүгінгі брифингар хитнерділер. Бир дилен ланда ұлар әбіп болаққа жүкускайға сүй-сүрбе 2 кехи ғырыйда мирне гэсетті, алталы түген алданға бүлігі мәңі ханаласқа нерінгіріге лөйхімеға 10 тон алла еқаға намыңа нүрбаға үмекәңгі онна сонтарға 4 кехи жаңы хотылында. Үсті кехи ғылжыбыта набырға үйәә бүлігі жаңыға, горнайға, кәбәйге, ленскейге, өлөңі, таттаға, ханаласқа, чүрапчыға беледенде. Бирді кехи бұлың Момаға, Томпоға, Усмайаға, Онна, Усуянаға ғырыдылар. Етіні тағынан үз кейі күйен өрттібәкке күн сүріттен күрінді. Буквально в понедельник поступила последняя партия вакцины от гриппа в республику, и мы сегодня начинаем прививочную кампанию, та, которая была поставлена у нас по требованию Роспотребнадзора, 60% населения мы должны привить. Наверное, надо напомнить, что приближаются уже новогодние праздники, люди начинают готовиться к новогодним различным корпоративам, и нам бы хотелось призвать наше население все-таки соблюдать правила ограничения, избегать массовых мероприятий, возможно, отменить какие-то корпоративные мероприятия для того, чтобы соблюсти все меры безопасности противоэпидемические. Сунтарға эпидемиологическая балығыня кәмінен денсен аланар, хомойоғы ен ғыры тұрғыттан 12 кехиологтан тұрата, салғы ұлыстағы корреспондент көпсер. Сунтарға ғыры тұрғыттан барыта 310 кехи қаптар бұд, кенелерден сұрақтыра үтуерен біліңі тұрғынан 500 кехи бегергенен әмтеніне ағар, 317 кехи самоизоляцияға олырыр. Анализ бұттарыта әтікелен иқаны, ипаны, көмілләбіттірі бұл Анализ түмекелері, онда тағы жүк кейбілдері түрге тәртеден. Белі тек қанады, төте пұтсыр бүккені, конечно, берді ұрақытыр бұтанды олын, бие қымандыттан неделі иккетері сөмілік кетер, өлігінтан етінді тұқтар бағалар, ұғағанлар бағалар. Үріттен қарыстаны ирденер мерелері тұтуғу білігін олық культура тұғар күбілуйда. Апшественной местелерге маскада температура кемнәхіне соқ, иліні дезинфекциялабаққа әрек ербеккен, оны тағынан санитарнай мере әмек үйірін тұрар. Улусага урукку курду кама жар бая сылжар жону көрсібеккен кемері туағара сыллақ олы бетер үліға үйрақа баран ер болалар, оттын білігін жонтон ұйыты көңіруаққа бұ пандемия кемен қайда қылын алдары. Дистанцион олыр обыт, удолион нөләлі бет, онан жа үйрі қартадда ғара, онтын пандемия жән білі енді үйе жетті де ұлханы бар баққын. Кейгі үйті күттіндір болып бұл қосайна, жоғы күттіллағы дейлі. Урку курдук маска таху, жон-жон каттан, алтыган, развлекательный тохтар агаллан, осколлар хүгүн үйренен. Хайыр бұл болушы болады бұл. Білген оғылыр бір күн осколаға бір күн жияға үйренелер. Бұл үйрі қачысты батығыр, ордук алын сүйек қылас үйренәтчілергер оқсулақ тен төріп бүттер долгу еллар. Бігі анал үйріқті педагог бұл батақ бұт, толыру оғылыр бұтығыр. Білігіні берер кек бұтығық. Үлігін бұл қалғыра ден, через ден 15-ті оға үйретәхіне, или күнә айо тұтты оға үйретәхіне, мен ханағы бар ұлықын разынсы сақуық дегенде бұл.
Сотору кеминен олоқпут кемигер түйеден әрінебет үйрі тоқтура бәйебі титтен тұтылықтақ Нюргуяна Харчасова, Радамир Сергеев, Саха телевидениеті, Сунтар. Бұйылғы ұсту кеміне ұстар бұд предпринимателерге өбінен кемің ғоллар ол күрдіқ тұстақ министерстве ұрскотыр бұз урбанеттарға икі түхмеғанен субсидияны ата бүкіндерге екі сүмірді әйін ұтылдан 105 миллионтан тақсау құбай тұрылына. Жаңтан жақтан қараныр пластик маскаларын Александр Новиков балығаларға тарғатан білеген таатта әмчеттері ұстубаққа кетелілер. Әдер кейі күшімеғай кеме бұғы түәрі арағы тобулар. Кейі сәбәретін чіпчылған түгенігер аппаракқа қатаған бешәттен берер, таңасқа ойу түәрер. Қамсық кемегер олоран берер табылы бат. Қата ұлыстағы норуат айымнетін жетігер, куартамын қаршытын ұлбаққа әтергеділі бір сүгер санныттан түсті. Мероприятия принял бах заказ кирячча обычно. Но мероприятие им бабат барда тохтан турар болан заказ. Это агара да, лука агара хочет кахап колор. Бастан были пандемия был бутер, жанр был лелях был он нардемин удаленно лелях пит, доставка лавы пит, он удаленно заказ был пит. Хоруаны қамсығыттан күғылап бүткейі сер-сирайы әлбәқ, арай бүкелін қачақты үрмейірі бала емесімнан өлер үй сұғыдам-сыйдам. Нұшағыт білден тұран тайыр. Ол сорық өттін толынарға предпринимательство салата үбінен көмілігір. Бұ сайын 4-5 миллионы үллер бітем. Икі сырыға 300-тан тақса предпринимател тігістем. Субсидияны сәтті қайысқанан нардан ұйттылар. Телебюрин хабитыгар субсидия көрілінне, оны тағынан әрді бұл кредит, ес қатчы ұрбаниттар процентіне ставкаларын хабитыгар көрілінне, оны аттон аты ерген қайысқаларыгар, оны туризм қайысқатыгар. Үрелер ұрбаниттарға әрбәқ субсидия көрілінне. Үбінен көмі суммата кім түхі ночаққа тәбілдіптіттен аттарылар. Сороққа уанча тұғынша ихінен кімі қара син ботучы соғыс болар. Ус алданға сәтті үйістен дақса кейі 5 уолын солом бұд. Итінтен бұға қолуен 4-ші біргіана дұқуату ақсы батақ. Коронавирус жайыдыттан бігігі предпринимателлер бұд үлелергер қамнастарагар жайдыда. Онны бігігі кеймітнің предпринимателлер тұтатына көмі ұлылар. Ол күрдік арендаларын төлебірін толуйтардылар, опсайы сүйістерден төт түгінші суммалақ көме барды. Маннық өйбіл сұнтардары тұмнубата субсидияны 30 урбанет ұлығыған. Анастасия Данилова ішігес таңағынан әргенбіте бұданнаады. Бұс аз бір үй ұрынақ ліп күрдік қатынан аты тұту аллара сұрулуысыз бұдам. Білігін кем өріттен әрер. Қырады көмі санағыны бұғыр көтір, бей бізнеге кейін үлігеттіре, ұйан бұғаран берен документу конкурсқа үйіппітім дейір. В основном үйіппім документы, бәйім документым, ағайық документ дегені түрген. Ата бұл күндерге адабырене кәлбіте, түйіқтақ. Ата қатшын түстедіғаны ол қатшыбын табарға үйтім болады. Бұйылғы сыл қайда саланы үтен әннен көрер, тұрғытар қабаннақ ағанырыр. Олды болылар үле бір сірге тәпсәңне әбет. Бизнес әйгетін үле әйттіре, олынтын қалсыбат тұғығар сылжалар. Екатерина Мосова, Владимир Капырин, Нюргияна Харчасова, Усалдан Сунтар, Джекускай. Бұрабыдылстой бәрседәтілін бастығы ғылбиятшы бәңінен толырақшы Дмитрий Берников өлінер үйіңор дұрмоста тұтылуқтақ сірігертіен мұнықтата. Табағаттығыр тұстағы өліхеттері күтті барыға бейек тұтылуқтақ бұла хақатын көрді хетті, кейлер сол қанан бар болуқтағын онына сүрін сорғықтар тұла кәпсетті. Бұ кәдіне туғанна өліхеттері күтті тұспа мұнықтықтақ бұд, республикаға олысын адылақ мостаны тұтан сағалырға бары күйі ұрық бұд. Илдарқан әсен Николаев сорудағынан ұйтылар өлі бұланың бары министерстелері күтті бейге тұрымын оқпыттен Дмитрий Берников әтті. Үүкілін регионырын ұғылырғарын аммыта скола тағы, онына скола әнін әғе бастың өйір яқтары бүгін онлайн қалыбынан ұйттылар, научны практическа конференцияға жүлестілер. Тірәхін регионер екерділерін ағызда бұл үші Россия современные вызовы и консолидация регионов ден гражданской форум етінен ұйттылар. Мұла хаққыларға Россияға онына таздойдыларға тұттұттулар өйір яқтар тұстарынан кәпсәтілер, конференцияға педагогтар, ұчонайдар, дұрубе қарыстабылын онына социальны хайды қайысқаларға рапшестіне тірелі специалистері қытталар. Thank you.
Россия тем бияха ухете раз субъектар каталар олегер МГУ МГТУ раз университеттар научный Российская академия Российская уряган академия тен ученые дрек каталар бияха хамы бастака Россия дютнен передовой научный улелерин капсиллер ханну улахан сетихилер баллары хайдах ого доробиетин тюрьоготтан хаглан топсарыкка сөбүн. Нюрбал Хугартер Дюсон, он тонел бегулом от Уонил Габил, Гитанул Ускюля, Ернюрба, Джекер Генедиен, и Яха Патала, Тусел Лах, муниципальная программа, сертификат Трантутар Дарсигли, Келер Сюжет, как говорю. Эссекитинча Уонагасилга Нюрбалухун Салтата Москва Куратан Ушионай Дерингран Орайон и Китинча Утутикисилга Дерисайдер Стратегия Дноуттарбуда. Маннат Устах Чинчий Кемигер Улус Демографической Балыгани Таке Касилнан Устуград Кихтага Биллибида. Маннаха Эльбехолог Джекер Геттери Юр Улуска Джон Бигатиголог Суют Интерьер Селлах Нюрба Джекер Генедиен Туселлах Муниципальная Ияхапитала. Омахулан Улус Депутат Таранан Бигаргемида. Беритянет Техаманнак Муниципальная Ияхапитала Нюрбалухугар Магнайгана Юдариан Сахалабуда. Бо капитал бату мата юста инча, бүгүнгү күн тургунан биге бием биес ылга, бу сертификат туттардыбыт, дөсө даганы хылбыт түмүктөнөрө бар, олондон метан биге буланды жыл. Манны гынам биге эдер ыллары, бу мотивациялан, мекенлерге симулирование быгытынан, юста инча капиталы берен, дээлерин оттан условиятын ороганга, ого ититиге туханаларыгар, ыталларыга биге балыгыны быгытынан беребит. Быйылгысылга бу программы для диригар Оройон Каханатыгар кирер Алроса Дебириенттен хэттангар мэлюен салковай көрілілібді. Төрді суынна 10-тан әлбеху оғынар ялга 100-ті түхінші салковай да сертификат көрілілер. Білігін бу үбінан бұйохынтан тақсығы алтуханна бүйінгі верулі ақтүгенге маннық сертификаты 10 жекерген тұтта. Маннық социальна өйбіл әлбеху оғылақтарға белден тұрар түхүй болар. Білігі кәмге әлбеху оғыны итерге, күджіктағынларарға, ахатарға, күджік әлбеху қатшынады қолуыр бітті. Олихин бу хюсты хинча белахтахна ден бу кыджик улахан көмеди ханыбын. Атан улустарга бу канныкка дағаны хуок бу бихе хабастыкытнан маннык бихе улус бутор маннык тэрэхэн болла. Олихин бу өссөтөгүл оройомут жахалтатыгар улахан мақтал бутын тердебит. Нюрба етін капитала дойды уанна республика капиталыттан сүрін уратыта ден бұкарүлі бүді тұттарға туақ дақ қатчаға суақ олы бетер жекерген бұ үбі бәйтін көрүйтінен тұттар күйіқтақ. Бұ муниципальная программа Улуска 2-тіхінші сүрбек өтсілгі дері. Үлалия. Роман Савинов, Эдуард Василиев, Сахатыры Бинята, Нюрба. Экология у нас уже от коммунального хозяйства министерства дарен тустах улетели бюлл хугарта туллохтах полигон тулла бүгүн себе муньяга гыттылар бутуганан сиһили келер материалга. Бүлү федеральный сол 500-600 километрдах сиригер тутуллохтах кытанага тиктеғ бүгү аныгерде билге тутуган карайер полигон тутута сөптөгүн онна надалагын Сахар Республикатын правительствотун тустах улетели бүгүнгү гыттылыбыт себе муньякка ырыттылар. Бүгүн общественностька биги себе муньякпут түмүгүнөн сюрбе статьяга художественная экологическая экспертиза оконугар ологоран общественная экспертизаны гыталларгар ол үлөгө кыттыгалларгар ыңырдыбыт. Общественная инициативная бөлөк бу этини бүгүн толкуй доктора онна общественная экологическая экспертизаны гытаннар бээлерин эме түмүктөрүн оңоруктарын эт. Полигон федеральный программа кирерин бұхытынан тутутын үбілеахіне федеральный қағынаттан көрілілер болын, республика салалтата полигон тула тақсар кепсетіне улахан болғам тоға ылар. Онуға бұ муньяқ түмігінен чақчыдар ойонға анығырды білге петтер бөғы сыйхын ардыр саңа сер тутутын муньяқ үгіз кіттылақтыра өйетілер. Полигон арылылары хамы хөпті ақтивін. Тоғады етаққа бұ полигон арылынағына бұ бейгі ондолы лирджанынар бұ тарифпы түддеті. Онна манна ите размещение ден терилдехте, туспы терилдехте, оны сортировка, онна туақ бар, туғы қолуыра қортонка түн туғаға тахары, әме пласмас бұтыққалары, әме туғаға тахары, инегінан хамай біле күтіругін де көрді, күтіруға тақтықты. Білетен әттіққаны керді білге петер кітанығы әттіктәң бұғы қарайыр полигон Саха Сергер Ленске ұрыйын үгірері бар. Онуға экология национальный бірайек итінен, ұраздыйду федеральный бірайегінен енекетін республикаға әбі алта полигон тұтылдыра бұланынанар. Анна Василева, Никенти Колесов, Саха телевидениеті, Бүлі.
Мюритеги уоланнар гимназияларын бәхес кылахан өрне Читайтал Иванов олорон хелеген айылғатын қарыстыр соруктан туаттан тақсывыттар бақсаға батарекалары қомияр акцияны хағылата. Маннанан кене аты әрген кейнергер асуел мағынаргар өрнер гимназиятығар анал қолбиялары тұрортабыд. Мүрін әлеген жаны сәргетай ұлжыттары сөбілен салжар мағынларға сұбы күрдік аналы хиттер ғоғылан келбіт тасыбыт кейі болғам татын тардалар. Мүрітағы оланнар гимназияларын бәхіз қылаған өрін әжіті Айтал Иванов қағымнитін өйден тұхаттан тасыбыт батарейкаларын ағылан тұттараллар. Батарея күрдік қоғаған дейігір хытара ғдуллағын тұғынан бейіқа информация орын тұрар. Онан бейге ме бұл продавестер кейбіт жанларға күратық бәседі күрді оңырым мұд бұл батарея қоғаның тұғынан кепсәті бұд. Онын өйденнер бұл жанлар бейеқа батарея ағылан тұттары бол бұттарыттан олыс өрді бұд. Иккітінші онағы сылла қайтыл өрінер гимназията өрік министерствадың инновационной площадката бол бұда. Бұл үйінен үгіз лабораториялар үләлейлер. Ондан айтал биохимия лабораторияға жарықтанар. Кене салаячытың күтті күннеті тұттар, тарбақсаға батарейкалар бұд айылғаға кейдер өбетер ұлған хромиының оралдырын өйеретен, чинчиен, нәйленяға өдетер сұрыптақ акцияны оңыралдыр. Бігіген кетіріваны бұпыт, онына батарейка тұтар сир бары боллырден әлбәқ кейіппет тәуітеті. Ол анкета темігінен бігіге жаннар батарейка тұтар сир нада бол бұтын көрімміт. Бұл ұлаға мағынларға аты тұту әрген кейінлерігер бұманлық анал еттері ұрталатыпты. Айтал Иванов бөлетен Николайығын тоқ барты қыраттан сағаланарын өйден, алын сүйе қыластан сағалабыд бұрайығын салғыр, білген ұлаатан нәлейіні күттөлілігін акцияны ұхын болжықтақ оңырар салылақ. Батарейка тұғынан күтталағы жаңа. Вредит кожа, поражает почки, поражает нервную систему, вредит легким, поражает мозг. Бұл әтті күтталар симптом ұңырар. Бір батарейка сүйбі квадратный метріні бортылур. Бір ежігі әлірір, икі мас, онына қасыры түйінші чербі, чербіні әлірір. Онын қаз бірді кейі дұру бейбітін, олырор төлбәбіт айылғатын көтерін сүйрелін қарыстамыд, бұ акцияға күттар сұрықты ақпыд. Олғы Шапилова, Владимир Капырин, Сақа телевиденеті, Усалдан. Режиссер Любовь Борисова «Не храните меня без Ивана» кинет Нустаргар федеральный қағынаттан сүйірбе мөлейін ұлла. Таланна ғайырлығы түсімерді әхіне ахан, аңбастан манны көйі бүлгеті кісті. Кинені келер сыл бес ен орта тұттан ұстан сағалықтыра, білігін айар бүлігі талалылар, онына сүріні роллары оңнюр артыстары білгер кетелілер. Бұтығынан Сақа фильм компания директора Дмитрий Шадрин етінерді. Онтон қартыныған мұтчық доғынюға Иван Попов айылғаттан ұратылағы түлі әгерен мұху ғырар Сақа кейтіні Егор Бересковы күтті доғыр доғыта ойылынар. Аспыт үйе сағылыңыздығар бол бұл түбелттені Сақа әрін онына Россия, Польша, Тыстара, Оньян көрдірі өқтірі. Амматаға әдір туристер станцияларғар күн бүгін сүйіз бейоғын оға жарықтынар. Қамсық жаңынан жарықтар барықта Zoom платформаның онлайн қалыбынан ұтылалар. Мұныға станция коллективі оғылырға интерегіне жарықтары толқыдан қасыры ақсын сәргек берілері оңырыр. Представьте себе, что мы находимся в лесу, в полевых условиях. Вот приходится вот так делать. Смотрите, макаю вот так. Вот смотрите, макаю. Ну, пока вот так. Манны кейі болғымтытын тардар жарықтарға оғылар көтіппәкке қолбоналылар. Григорий Дмитриевич жарықтарығыр оғылар сөбілен сылжалылар. Кене қаз бірді оғыға ұраты өте сұғаннақ, құру кеннеке көңге сылжар педагогынан білілер. Григорий Дмитриевич бұ станцияны 1999 сылаға тәрестені күн бүгінгі дері бәрін еләқтек үләлі қамсы сылжар. Үлбі бір қыл республиканзы көрі Құлы үсейтін түспәк әбетіп, ұнұттың үлі де бар. Оғыда әлбәқтік, әлбәу өкілін тәріктінен барды. Бұл өт мақтаналар, ұлған жәнді білім балылар өтті. Бұл өт ұнұттың үлі бүт кең бағайын, ұның дұстабы ғытсайын. Ұнұты күректі хелер бір келелі ориентированиден күректі күріңгі Амматаға әдір туристер станциялары күн бүгін үз қайысқаны тұтуған үләлер. Ол әбетер оғылар бөліқтаргар ақсаны кем турист праватник, кем спортивный ориентированияға сыл жарабет. Әдір туристер станциялары ғына үз программының үлілер ұғыт. Туристи праватники, юный спасатель, ғына спортивный ориентирование дене. Та бігі ғына білген кәмген ұңғаттер үлі әтті әқпет, әтті педагог, үз методист.
Карантин кемигер станции тилячилергер арас интерегине жарыктары, викториналары, мастер-кластары ютар. Сетиннейга баянайга сыгыннах, олус тухалах мастер-кластарга уолаттар көхтөхті кытыннылар. Обсайт оғаны соға кытынна, онна бейгім педагогтар бұйт сүрдяқ интерегине бұлқалқы сыгыннах занятиялары, мастер-кластары ютылар. Онын уолаттар дағаны, кіргіттар дабалар толық ұлханлық сәңерділер. Он на беге каникул бреме тигер викторины тут дистанционные билинги кемне кем ирде билигер петир он на сюс сюс сетте хакатанна. Амма туристтер арас тахмнах курахтарга кыттаннары куруп биристех местелерге тикселлер. Лилия Яковлева, Илья Лыткин, Саха телебидение те амма. Бүгүнгүтөн сагалаан бүтүн Россия тагы вкус России деген аттагы регионер икта кен туттарастырын национальный конкурсу сагаланна манна барыта хет 19 регионтен 500 тагы саякка кидде. Сахаера агы самтаннах бастың ахын кытындарар сейли Павел Никифоров кепсир. Эгелгел бахнур аттар национальный астырын кыя хотоңорон бар жону тотакана ахатар тыгын даркан ресторан шеф-повара Константин Матаннанов убаха кахатын берт улгумнук быхар. Саха быхага сызгыты бердеттен баттаада кайы өңіргесің уақтыры қоз бараллар. Шеф-повар оны тенгі қотодойды манылақ балыгыттын оңалубыт индігі иркі салаата қалан ғылжеттерге берерге білімнәті. Бұ кебіл үйдені бар жон ханны да сырыттар самай сөбідюр аха. Ол дейін саха сире убаха тен онна балыгы бүтін Россиядағы вкус России ден дойдубыт гитар күрегар кытыннарар. Отон экологически раз плади, раз продукция тахара, он на беге хахабыт сире бәйбі дойдубыт ахалыга тахара, кенгеге тахара олох, үшой ханабыллах тух тяханыгын. Он тахамай беге ха бара тұрарыптын бұ, жон хөбілян сир бұ, отон кеге дыровайдыда тухалах ба. Тух бұтон балық бұт, индигирка, строганина, он на бұ маннык, оме уғаттан білейді самай сезонға бір хаха таха дұрар. Вкусы России күрәқа тоң балық онны убағат тоң әрете кыттарден болбатақ. Сақасерін балығын убағатын астыра уапса өйді білінен кытталар. Оны серге, өлі өкіме сыйра, табан өргәс муға болқа астақ, күйі оғы берер ұтақ. Ақуатай рыбалқа екутей брендінің оңғылыбыт айылғаға әр тымны чай. Оны серге, квас ұтақтары конкурсқа өреспі білік әбіт кытыннарар. Вкусы России ден конкурска өссе бир кыттар жылғалақ саханаған үйтіттен олыбыт ары болар. Бұстар кәмбетігер беге саханаға ден тірілді әкәлді біткендер бұны өләеттер беге бақылыны ләппескіне арылан инибитет тәлгетін көрдірін берділер. Сахан аға ден генофонданы қарыстыр тәрілті аспыт сыллағы қатерілі біте. Ағыс ұлысқы бар филиалларғар төбелі оғынын ағыс сүз ағы он сөйілеғ. Онтын 2-3-7 ғынырынақ. Аммағы бар филиалығар бұйыл сайын күхін ғаммыт үрін үлгетін өмірі тарддан ғыз араңас жүхінне ғарғын оқсон бұлыргы туас ғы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 ғ
бегим от двух битерельте. Хаха нагаден был готен бегим был опять сахан урота коренистен и тан тахар бут сюжета болар. И негадан кине худах хнай хадистволах олата кине это ингамтелях юта боллагана кою. Это тен и котнема кине худа бу ютугар кальсиельбех фосфорельбех. Сахан ағына рыта туақ дабыл кағыз уақ көн төттір аспыт болан конкурске сәттетін бородуқ селін ханылыған күттарын республика тұйытын қағайсыпатын министер сібітес етісті. Бүгінгіттен вкус Россиден сайыққа кем интернетті ақталбыт керен коластыр күйіқтақ. Манны бір адрыстан бән регионын берері білудетігер коластырын көңіл. Оны сәрге иккеті атын регионлар астарынғар коласқын берекқын сөп. Аспетен бо Россия дуэль блиндеремет финалга тахаркудукна финалистер хобра дойду жана барты билер боллар. Олиматын бихи бу бейвит продукция утната тарыбут көрдөхмөтө кахтахтук кийден бу манна коластырга жемин. Коластахан ақсын 2 күні көрдері барыға. Ол кені финалғы тақсыбыт регионлар продукцияларын бүтін Россия білеға, атылы харғы тұрынуға. Онан сақа сірін ағыз продукцията еннекі көңі тақсыра бейбі ділей бітігер. Павел Никифоров, Джолузин Нагентьев, Сахатливинида. Бегунгисон, умметитинник, харстанармаска, некетесла, джинг, социальный артет, тугары, умманкер, все кадери.